Welcome to Villain Tea! Täna oleme me Villandis koos Marise ja Meriliga. Me oleme nüüd jõudnud rohelisse kohvikusse. Siin Villandis. Rohelise maja kohvikuga hoopis. Rohelise maja kohvikusse. Siin on meil, kes? Oma linnuga. Oma linnuga. Sa näeb seda. Linnukohvi peärs. Ma olen väsunud ehkki selle linnu. Kus sa pärit oled, mis sa teed? Villandis. Ma tegelen fotograafi. Sa praegu teed. Kui lähed või on kohvi, on kõige tegelen fotograafi. Mina olen Maria, mul ei ole lindu kahjuks, aga ma olen blogija ja ma olen Villandist ja Tammu kahjuks. Vaatake, kui sarnased nad on. Ei ole ju. Me nüüd lähme Viljandi lossivaremitesse. Koos teeme pilte. I'm waiting and always hesitating. Oleme nüüd lõpuks on siia künka otsa. Meie taha jääb siia järv ja teisel pool on varemed. Ja... Mis nii? Teisel pool on ilusad inimesed ka. Merili, kas sa nägid või kui ilus? Sa oled ju. Mis sa järv seal? Mis järv? Set my heart afire.